Bokashi Japonca'da delikler açıyoruz. Hatta bir şeyin turşusu gibi kokuyor ama o neyin turşusu onu çıkaramadım. Tayyar bizi şaşırtmadı. Arkadaşlar merhaba. 5 dönümlük bir bahçede Emel'le ikimiz yaşıyoruz. Evde çıkan organik atık miktarımız çok fazla değil ama bahçede işte domates atıklarıdır, karnabaharın, lahananın yapraklarıdır falan bayağı bir atığımız oluyor. Bunları direkt toprağa gömüp geri dönüşümünü sağlayabiliriz. Ama bunun başka yöntemleri de var. Bunlardan bir tanesi bokashi yöntemi. Bokashi yönteminin normal direkt toprağa gömmekten başka biraz daha avantajları var. Onları biraz sonra söyleyeceğim. Bokashi Japonca'da fermente edilmiş organik madde anlamına geliyormuş. Nedir bunun mantığı? Bu organik maddeleri laktik asit bakterisi enjekte ederek bu laktik asit bakterilerinin organik atıkları fermente etmesine dayanıyor. Anaerobik yani oksijensiz bir proses bu. Dolayısıyla üzerinin mümkünse kapağının kapatılması ve atılan atıkların bastırılması gerekiyor. Direkt toprağa gömmenin yanında ek avantajlarından bahsetmiştim. Bunda pişmiş ev yemekleri, ev atıkları, çok yoğun miktarda olmamak üzere et ve balık, kemik ürünlerini de koyabiliyoruz. Herhangi problem olmuyor. Ama hani 2 kilo kanat yediyseniz tek kademe olarak onu koymasanız iyi olur. Öyle yoğun bir et veya kemik popülasyonu değil de o içindeki dengeyi çok bozmayacak şekilde eklemek önemli. Bu şekilde evden çıkan atıkları fermente ederek yani bokashi'ye döndürerek evden plastik ve cam atıkları dışında herhangi bir atığın çıkmamasını sağlayabiliriz. Sebzemizi kendimiz yetiştiriyoruz bahçemizde. Dolayısıyla bir gübre ihtiyacı oluyor sürekli. Kimyasal gübre kullanmaktansa bu şekilde atıkları dönüştürüp gübre haline getirip sürdürülebilir bir ortam yaratmak bizim için önemliydi. Bir süredir bunu yapıyoruz. Daha doğrusu geçen yaz bir denemem oldu. Bundan önce bir kovayı doldurdum. Onu sizle birlikte boşaltacağız. Ne yapılıyor? Süreç nasıl ilerliyor? Videonun ilerleyen bölümünde göreceksiniz bunları. Bokashi sistemini yapmaya başlayalım. Bunu yaparken size ayrıntı vermeye devam edeceğim. Bilgi vermeye devam edeceğim. İkisi birden yürümüş olur. Bokashi sisteminde şu şekilde 2 tane kova kullanıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ne? Ben size anlatayım. Sisteminizi kendiniz kurabilirsiniz farklı şekilde. Önemli olan mantığını anlayın. Kendinize uygun, evinize uygun ve elinizdeki malzemelere en uygun sistemi kendiniz yapabilirsiniz. Bu şekilde 2 kova kullanıyoruz. Bunun sebebi bunları iç içe koyup üstteki kovaya malzemeleri besleyeceğiz. Bu organik maddeler ister istemez bir su salıyor. Mutfak atıkları o bu. Bu çıkan suyun üstteki kovada kalmasını istemiyoruz. Su süzülsün, alttan farklı bir kovaya geçsin. O yüzden bu kovanın da altında delikler açacağız şu anda. Suyun süzülmesini sağlayacak delikler açacağız. Çok fazla olmasına gerek yok. Çok büyük olmasına gerek yok. Mutfak atıkları suyun içine düşmesin. Daha temiz bir suyumuz olsun ki fıs fısla herhangi bir şey atacaksak tıkanma yaşamayalım. Bu şekilde rastgele yerlere delikler açıyoruz. Bu kadar delik bence yeter. Dediğim gibi önemli olan suyun süzülmesi. Şimdi ne yapıyoruz? Dediğim gibi bu delmiş olduğumuz kovamızı diğer kovamızın içine yerleştiriyoruz. Şöyle bir şey var. Benim bu 2 kovam içine silme tam olarak oturmuyor. O yüzden problem değil. Ama bu aldığınız, sahip olduğunuz 2 kova iç içe direkt oturuyor olsaydı, yani şu boşluk olmuyor olsaydı alttaki kovanın tabanına birkaç tane o mesafeyi verecek taş ve benzeri bir şeyler koymanız gerekebilirdi. Neden? Sıfır girerse ikisinin tabanı arasında çok fazla mesafe kalmayacak. Tabandaki organik atıklar bir nevi bir süre sonra suyun içinde durmaya başlayacaktı. Bu fermentasyon oksijensiz bir fermentasyon. O yüzden kapak kullanmamız çok önemli. Hatta bir rüzgardan açılmasın diye ben üzerine bir de taş koyuyorum, bastırıyorum. Hatta ve hatta bu organik atıkları kovaya daha yeni koyduğumuz zamanlarda, ilk başlarda çok aşağıdayken organik atıklar yukarıda çok fazla boşluk olacak. Burası havayla dolmuş olacak. O yüzden
özellikle sürekli bu geçerli ama özellikle organik atıklar henüz çok daha azken kovanın içinde bunları bastırıp üzerine bir kartonla kapak yapmak önemli. Bastırınca organik maddelerin arasındaki o hava boşluklarını almış oluyoruz. Üzerine bir de bir karton kapatırsak oksijenle temasını kesmiş oluyoruz. Faydalı olur. Bir de karbon bu fermentasyonda faydalı bir şey. Bir karbon oranında belli bir miktarda olması gerekiyor. Hem de onu tutmuş oluruz. Mümkünse çöplerinizi günlük veya en geç 2 günde bir kovaya koymaya çalışın. Dışarıdayken kokuşmaya başlamasın çöpler kendisi. Ve bunları tabakalar halinde yapın mümkünse. Yani bir yere yığılı kalmış bu tarafta yok şeklinde koymayın. Yapın şöyle bir yaydırın. Sonrasında ne yapıyoruz? Sadece çöpü atıp kapağını kapatıp gidiyor muyuz? Hayır. Çöpe attıktan sonra üzerine karbon kaynağı olan talaş, buğday kepeği, arpa kepeği gibi malzemeler de koymamız gerekiyor. Bunu internette direkt bokashi kepeği olarak da satıyorlar. Bunun hazır kitlerini satan kişiler. Bu ne işe yarıyor? Dediğim gibi karbon kaynağı olarak azot karbon dengesini sağlıyor. 1. 2. Eğer kepek kullanacak olursanız buğday kepeği ve arpa kepeği, ki genellikle buğday kepeği tercih ediliyor. Laktik asit bakterilerinin çoğalması için gerekli olan besinleri de içeriyor. O bakterilerin daha hızlı çalışmasına, daha iyi çoğalmasına olanak sağlıyorlar. Talaş da kullanılabilir. Ben geçen sene talaş kullanmamıştım. Talaşta şöyle bir risk olduğunu okudum. Özellikle çam talaşıysa içerisindeki reçine antiseptik özellikte ve bu talaşı biraz fazla kullanırsak ve tamamı çam talaşı olursa laktik asit bakterilerinin çoğalmasını, gelişmesini baskılayabilirler. Bu da riskli bir durum oluşturabilir. Bu benim dolduracağım ikinci kova olacak. İlk kovada buğday kepeği kullandım tamamen. Gayet iyiydi. Herhangi bir kokuşma olmadı. Ama bokashi için eğer fırsatınız varsa, imkanınız varsa en iyi karbon bazlı malzemenin buğday kepeği olduğu söyleniyor. Araştırmalarımda o şekilde okudum en azından. Tamam, ne yaptık? Çöpümüzü koyduk. Üzerine karbon kaynağı olan talaş, arpa kepeği, buğday kepeğini koyduk. O da ince bir tabak olacak. Çok kalın olmasına gerek yok. Boş boşuna o kadar harcamaya gerek yok. Ve üzerine laktik asit bakterisini sıkmamız gerekiyor. Bunu nasıl yaparız? Bu da başka bir videonun konusu olacak. Pirinç suyundan laktik asit bakterinizi kendiniz elde edebilirsiniz. Bu da yaklaşık 2-3 hafta süren bir proses olacak. Ama bir kez yaptığınızda belki 4-5 ay sizi götürecek kadar laktik asit bakterisi yapabiliyorsunuz. Kullanmadığınızı buzdolabında saklamak şartıyla. Onu enjekte edeceğiz. Laktik asit bakterileri bu arpa kepeğindeki veya buğday kepeğindeki besinlerle çoğalacak ve daha sonra organik atıkları fermente etmeye başlayacaklar. Ve ben en sonda üstüne dediğim gibi her katın en üstüne ince bir tabaka gazete kağıdı, karton herhangi bir şey koyuyorum. Yeni organik atığı da direkt onun üzerine koyuyorum. O kartonu aradan çıkarmıyorum. Şimdi elimde 2 günden beri biriktirdiğim organik atıklar var. Onları getireyim. Kovayı sizinle birlikte doldurmaya başlayalım. Kovayı ilk doldururken tabanına şu şekilde kargoların yanlarına koydukları kağıtlardan koyuyorum. Bu ne oluyor? Hem suyu aşağı geçiriyor. Herhangi bir problem olmuyor. Hem de sebze atıklarının veya yeşil atıkların aşağıya suya karışmasını engelliyor. Böyle bir hazırlık yapıyorum tabanına. Daha sonra Atıkları ekliyorum. Normalde atıkları mümkün olduğunca küçük parçalara ayırın diyorlar. Laktik asit bakterileri işlerini daha hızlı yapabilsin diye. Ben mümkün olduğunca ayırıyorum ama şu anda bazı büyük parçalar göreceksiniz. Onlar tembelliğime geldi. çöpümüzü döktük. Ben üzerine buğday kepeği ekliyorum. Buğday kepeği şöyle bir şey. Şu anda bunu kullanacağım. Üzerine serpeceğim. Bu da kendi yapmış olduğum laktik asit bakterisi serumu. Bunu da üzerine sıkıyorum bu şekilde. Ve sonrasında özellikle ilk etapta bu çok önemli. Organik atıkları şu şekilde bastırıyorum. Aralarındaki hava boşluğunu alıyorum ve sonra buraya bunun gibi bir tane daha karton getireceğim. Üzerine bırakacağım. Mümkün olduğunca
hava temasını keseceğim atıkların. Evinizde eğer yeriniz varsa bunun için hazır kovalar bile satın alabilirsiniz ama bu şekilde yapmanız hem daha pratik olur, daha ucuz olur. Bunu şimdi kapağını kapayacağım. Çok fazla açık tutmadan. Üzerine taş koyacağım ki uçmasın diye. Çünkü çok sıkı bir kapak değil. Vandalları yok. Daha sonra yine yeterince yeşil atığım oluştuğunda getireceğim. Yeşil atığı üzerine ekleyeceğim. Arpa veya buğday kepeğini koyacağım. Veya talaş, hangini tercih ederseniz siz bakın. Üzerine laktik asit serumunu sıkacağım. Tekrar ince bir gazete veya karton kapatıp laktik asit bakterilerinin yeşil ürünleri fermente etmesini bekleyeceğiz. Olay tamamen bu kadar. Kovayı doldurduktan sonra 15 gün içinde toprağa gömebiliyoruz. Ve ondan sonra 2-3 hafta içinde de toprak ekilebilir hale geliyor. Tabi bunda hava sıcaklığı etken olabilir. Yani hava sıcaklığı 2-3 dereceye düştüyse toprak altındaki mikroorganizmaların faaliyetleri de yavaşlayacağı için bu 2-3 hafta bir aya, 1,5 aya uzayabilir. Ama siz bu işi Haziran ayında, Temmuz ayında yapıyorsanız olay 2 haftaya kadar düşebilir. Şimdi elimizde bir kova var. Tamamen doldurduğumuz ve 15-16 gün beklediğimiz. Onun için toprağı kazalım ve yerine gömelim. Hadi. Bu 90 litrelik kovayı doldurmamız yaklaşık bir ayımızı aldı. Bir 15 günden beri de bakalım 17 günden beri de bu kovaya herhangi bir malzeme eklemesi, atık eklemesi yapmadık. Kendi içine turşulaşıyor. Bu süre doldu. Şu anda bahçede bir yer kazacağız. Atıkları oraya dökeceğiz. Üzerine ince bir toprak tabakası koyacağız. Bunu 30 gün doldurma süresi, 15 günde fermentasyon devam etme süresi boyunca hep evde kapının önünde kaldı. Herhangi bir kötü koku oluşumu gözlemlemedik. Bize rahatsızlık vermedi. Ki normal çöp olsaydı burada 45 gün boyunca bir çöp tutsak herhalde kokusundan durulmazdı. Şu anda da öyle herhangi kötü koku yok. Turşu kokusu var. Böyle üzerine örtmüştüm bunların. Hem hava almasın diye hem de katmanlar arası o karbon miktarını desteklemek için. Şu anda bunu alacağız ve açacak olduğumuz çukura dökeceğiz. Bir şey daha göstermek istiyorum size burada. Bunu çıkaracağım ve altında birikmiş olan bokaş suyunu göreceğiz. O da çok güzel bir gübre. Normalde ara ara alınması gerekiyor ama bu 45 günlük süre içerisinde bu suyu hiç almadık. Bir bakalım onun rengi nasıl, ne kadar birikmiş, nasıl olmuş görelim. Şöyle bir su. Bokaşi'de herhangi bir kötü koku almamıştım. Bu bekledikçe dipte herhalde biraz istenmeyen bakteriler çoğaldı. Çok hoş olmayan bir kokusu var. Tabii ki dayanılmayacak bir koku değil. Yine kullanılırsa seyreltilince diye düşünüyorum. Bunu bir araştırmam lazım. Ben riske atmamak için bunu aslında çok da istemeyeceğim bir şey yapacağım. Seyreltip kıyıdaki köşedeki yabani otlara vereceğim. Bakalım onlar coşacak mı, ne olacak. Bundan sonra da belli periyotlarda o akan suyu alırım. Onu kullanırım. Bu şekilde kötü koku oluşumuna izin vermem. Burada 3 sıra adamız var. Buraya bir sıra daha ada yapmayı düşünüyoruz bu sene. Şuraya bir sıra böyle uzun yapacağız. Hatta bu adaları da birleştireceğiz. Bu şekilde birbirlerinden ayrı ayrı adalar olmayacaklar. Neyse, buraya da yeni ada yapacağımız için, uzun bir ada yapacağımız için şu anda çıkan bokaşileri şu alana sıradan geriye doğru gömmeye başlayacağız. Ki bahar ayındaki ekime çözülmüş, erimiş olsunlar. Doldurmuş olduğumuz kovayı tam bu sebze yataklarının olduğu yerden başlatacağım. Bu tarafa doğru götüreceğiz. Hedefimiz sona kadar gitmek ama bahar ayındaki dikimlerde burayı doldurabilecek kadar bokaş yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama buradan başlamış oluruz. Yarısını veya 1/3'ini dolduracak olsak bile bizim burası deney alanımız olur diyelim. Yani karşılaştırma yaparız diğer taraflarla. Ne kadar faydalı, ne kadar etki ediyor. Hem onları görmüş oluruz. İyi olur bizim için de. Yaklaşık bir 15-20 santim kadar kazacağım. Sonra bokaşiyi üzerine dökeceğim. Üzerine ince bir toprak tabakası. Sonra kartonla örteceğim üstünü ki bizim tayyar eşeleyip her tarafı mahvetmesin. Bir metrekare kadar alan kazdım diye düşünüyorum. Belki biraz daha fazladır. Bokashi kovası tam dolu ama doldururken sürekli bastırmıştım. Kova 90 litre.
Bakalım ne kadarını alacak. Daha gerekirse açarım ama boşu boşuna kazmak istemedim şu anda. Döküp göreceğiz. Rahat bir 30-40 kilo var. Ya bir damacanadan çok çok daha fazla. O net. Evet, bunu bu taraftan şöyle dökmeye başlayacağız bakalım. Tam olarak turşu gibi kokuyor. Hatta bir şeyin turşusu gibi kokuyor ama o neyin turşusu onu çıkaramadım. Ama güzel. Düşündüğümden daha güzel. Çözülmeye başlamışlar, turşulaşmaya başlamışlar. Ama çukuru biraz daha genişletmem gerekiyor. Buradaki yığın biraz fazla. Şöyle biraz daha açayım ki homojen, düzgün, çok da kalın olmayan ama çok da ince olmayan bir tabak oluşturalım dedi. Hadi. Bokashi'nin kalınlığı yeter gibi. Şimdi üzerine burayı örtecek kadar bir tabaka toprak atacağım. Yerden biraz yüksek olabilir. Şimdi bilmiyorum ne kadar nasıl yaparım ama. Hadi başlayalım. Hop. Üzerine örtüyorum. Birkaç sebebi var. Bir, toprak daha sıcak kalsın ve aşağıda çözünme daha hızlansın. Bahar ayına yetişir ama onu garanti altına alalım. İki, tayyar bu şekilde bir koku buldu mu yemeyecek olsa bile açar dağıtır burayı. Üzerine birkaç kat karton koyacağım bunun ve taşlar koyacağım ki kazamasın. Ve tabi otla çıkmasın burada mümkünse. Bunu serdikten sonra herhangi bir otla uğraşıp tekrar burayı çapalamak zorunda kalmayalım. Bahar ayına kadar bu toprağı burada bu şekilde sakin bırakalım. Burayı kartonla kapamamın bir sebebi daha var. Bu yaptığımız, yani buraya yaptığımız adada no dig yöntemiyle tarım yapmaya çalışacağız. Kısaca şöyle açıklayabilirim. Toprağın üzerine bu şekilde karton seriyorlar ot çıkışını engellemek için ve üzerine malç, humus ve saman karışımını yapıyorlar. Bitkileri bunun üzerinde yetiştiriyorlar. Bitkinin kökleri aşağıya toprağa iniyor. Ot çıkışı bu kartonlar sayesinde engelleniyor. Karton bu arada sadece arada küçük bir ayrıntı. Hani no-dig yönteminin ana mantığı karton değil kesinlikle. Sadece otu engellemek için bu kullanılıyor. Ada hemen hemen buraya geleceği için belki sadece kenarıya o yükseltilmiş yatak için kullanacağımız malzemelerden koyup buraya başlayabiliriz. Yani bahar ayında ada yapımımız bu sayede bayağı kısalabilir. Bakalım. Böyle biraz büyük taşlar koyuyorum, ağır taşlar. Tayyarın merak duygusu ağır basarsa küçük taşları alır atar her türlü üstünden. Hatta kenarlara da koymam gerekecek belki. Bütün tarlanın taşını buraya dökeceğiz. Şimdilik bu kadar taş yeter. Tayyarın merak yoğunluğuna göre eğer kazmaya çalışırsa
Şuralarda biraz daha ekleme yaparım belki. Hatta hiç olmadı. Elimde paletler var. Direkt paletleri koyarım buraya. Şimdi de koyabilirim ha. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Yoruldum. Belki yarın koyarım. Biraz zor geldi. Tembellik yaptım. Tayyar bizi şaşırtmadı. Daha birinci günde direkt kazmış burayı meraklı herif. O yüzden mecbur şu paletlerden böyle devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Önce yapmamız gerekiyordu. Yapmadık. Tembellik yaptık. Yorgunuz dedik. Kendimiz ettik. Kendimiz bulduk. Alanın tamamını örttüm. Hatta üzerine taş da koydum. Artık bundan sonra kazamaz herhalde. Arkadaşlar bokashi nedir? Bokashi kovası nasıl yapılır? Bu işin mantığı nedir? Size kabaca anlatmaya çalıştım. Bu işi yapacaksanız illaki başka kaynaklardan araştırma yaparsınız ama genel hatlar kabaca bu şekilde. Yapmaya başladığınız eksiklerinizi görürsünüz. Biz de çok uzun zamandan beri yapmıyoruz zaten. Yani yaptığımız bokaşları yeni toprağa gömdük ve bu baharda kullanmaya başlayacağız. Biz de merak ediyoruz etkilerini. Etkilerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bokaş kullandığımız ve bokaş kullanmadığımız adalar olacak bu sene. Uzun vadede bütün adalarımıza kullanmak istiyoruz ama bu sene en azından farkları görebileceğiz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz şeyler varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevaplayabilirim veya benden daha tecrübeli olan arkadaşlar cevaplayabilir. Hadi kaçtım ben.